Tira, tira, Paolo! Bravo! Oh, centro, non c'è nessuno, raga, no. Bella! Bravo, Leo! Tutto a mezzo, però. Casa! Lascia perdere, dai. Lascia, Alessio! Che sei già finito! Che sei già finito! Lascia perdere! Oh, vai, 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 giù! Mo ghe la piove sicuro. Mo ghe la piove sicuro. Dai, dagliela! Non tira, non tira! Tira. Vai, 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 vai! Senza fallo!